Karen-biisã fãa, tõnd pʋʋsda yãmba ne tõnd Zu-soaba Zeezi Krista yʋʋre. Naaba Wẽnnaam leb n maan la zũno kãseng dũnna tɩ d na n leb n zĩnd n sõs ne taaba zak manegd yella sõsg pʋga. Rũnnã tõnd koe-zuga, tõnd na n goma pag rogem sã n na n wa sa yelle la a ne nasaar na n boondame tɩ ménopause. Rẽ la tõnd koe-zugã rũnã tɩ d na n sõs ne taaba. La tõnd leb n paamame tɩ d ma sõngã tãn tɩ zũndi Michelinde sẽn yaa pʋg-roagsã, bãmb tõog n zẽka b noore n be ne tõnd ka n na n kõ tõnd saglse sã n kẽ ne koe-zug-kãngã sẽn yaa kãseng la sẽn yaa taoka. Rẽ bãn yãmb fãa yʋʋr yĩnga dat n pʋʋsb la b yɛɛ ne waoongo la d yeelba tɩ Wẽnnaam laafɩ la Wẽnnaam barka kell n soog yãmba Zeezi maasem yĩnga. Y waa laafɩ la Wẽnnaam maan neere. Rẽ tõnd na n kẽnga tʋʋl-tugl bala tɩ weerã sẽn mim pa waoogã yĩng kɩtame tɩ d pa na n yaa sẽn dɩk weerã wʋsg ye. D na n wa ne sokre yãmb tɩ n wilg tõnd wala nasaar n da n boond tɩ ménopause, rogem sẽn na n wa sɛ. Bilg tõnd yel-kãngã tɩ tõnd me n ka tara yella vɩ. D pʋʋsa yãmb barka. Tõnd le paam so dũnna na wa sõs ne yãmba tɩ le vẽneg taaba. Yaa sɩda. La d pʋɩ-pʋɩ wɛ. Ye wɛ. Tɩ mam me tall n kuli. Ay, tõnd na n deegame. Yãmb na n deegame, mam me na n paamame n zã n kuli. Yel buud kame. Donc y bark wʋsgo, tõnd le paam wakat n na n vẽneg taaba tɩ zaka no-kẽnd n na yɩ neere nebã fãa yĩnga. La mim tɩ zaka sã n tar laafɩ, baa sẽn wa n bõsb zakã n zĩig wã tara laafɩ. Yaa woto. La yĩngrã sã n ka tar laafɩ, Bõn tẽng rãmbã zoetame. Nebã fãa baooda b meng. Baooda b mense. Yaa sɩda. Donc laafɩ wa me a yaal n wata ne sũ-noog n paase. Men. Yãmb pa yã? Yaa sɩda. Donc nasaara n boond tɩ ménopause, a ka yell ye. A ka yelle. A ka yell ye. A bee pagã vɩɩmã no-kẽndrẽ. Yãmb mim tɩ rogdame n yɩ biiga, ye wã n wa yɩ bi-biiga, n wa yɩ yikãada, n wa yɩ bi-kãsenga. Woto. Ka woto? Yaa woto. Donc biiga sẽn dɩkd bɩʋʋngã to-to wã, a rɩkda bɩʋʋngã zĩigã fãa, a rɩka bɩʋʋngã yãmb sẽn ne t'a a lebgd nin-bedrã, a leb n dɩkda bɩʋʋngã a rogsã pʋgẽ tɩ rogsã wat n sɩng tʋʋma. Yãmb wa n yẽnd tɩ biigã sã n wa rɩkd bɩʋʋngo, sã yaa bi-pugla, pɩkr n wat n sɩnge. Yaa woto. Pɩkrã sẽn wat n sɩnga la tɩ wilgame t'a rogsã sɩnga tʋʋma. A sã n le wa kẽ kãadem, a rɩkda pʋga n doge, rogsã le tara tʋʋmd yɛsa n tʋmnẽ asã. La Wẽnnaam sebrã yeela tõnd tɩ bũmb fãa tara wakato. Ye wɛ. Donc wakat n be t'a rog n yaa biiga, wakat n be t'a rogsã sɩng tʋʋma, wakat n be t'a a sɩng rogem, wakat n be me tɩ rogmã na n wa sa. A nin-kãsem wakatã la rogmã na n wa sɛ. Rogmã sɛɛbã wakata mosã la tõnd sẽn boond ne nasaar n tɩ ménopause. Yaa woto. M sã n dat n bilg yãmb ménopause n yaa to-to, koɛ-koɛ woto tɩ tõnd wʋm taaba. Yaa rogmã sẽn wat n sɛ, pagã rogem sẽn wat n sɛ, bũmb n wilgdi tɩ pagã rogmã sayame. Yãmb neem tɩ wa biig sã n wa sɩng pekre, a ma wã sagenda lame. Yaa sɩda. B sẽn wa n sagend tõndã, b yeela tõnd tɩ aya, fo sẽn yã yõ wã zãag f meng ne raoã. Dõnd tẽedame tɩ raoã sã n kẽnd ka fo tog n kẽnda ka. La yaa sẽn na n wilgi tɩ fo rat n lebga pag sẽn tõe n dɩk pʋga, la tɩ wilg tɩ rogsã sɩnga tʋʋma. La pekrã me sã, rogmã me sã n wa rat n sa, pekrã noogã lebgda bãanse, la tɩ wilg tɩ pekrã yõsda kiisi tɩ tõnd boond yẽ ne nasaar ne tɩ préménopause, n deng tɩ ménopause a wa. Tɩ rogmã na n wa sa zãnga. N deng t'a na n wa sa. Sa zãnga. Wala yaa wa ningda bãnde wilg tɩ kãn n zĩ wã rat n saame. Kãn zĩ wã rat n sɛɛme, yaa wa vitamina rogmã vitamina. Rat n sɛɛm. Rat n saame. Rog biisã sẽn da be rog wʋʋgã pʋgã, a kolgda weoogo. La ménopause menga, la fo n wat n maan yʋʋm tõr kãs tɩ pekr ka wa. Yʋʋm tõre. Yʋʋm tõr n ka le yẽnd pekre. Ba vugri. La pag tõe n yeta rogmã yalsa. A rogmã yalsa, a rogmã saame. Saame. Ka ne rogmã tõe n yalsame yalsame n yaool n ka sa ye. La nan ka sa ye. Tɩ barka. Donc rogmã sã n wa noã sã n wa yaa bãansã, yaa yʋʋm 44 n lebd yʋʋm 45. Rogmã sã n wa booga booga n pa le tar pãnga sɩngda pagã n tar yʋʋm 44 n tãag yʋʋm 45. Yʋʋm 45 n lebd yʋʋm 90 wã mosã, yẽnda ta a yaa ménopause. Ne t'a tolg n Nina yaa yʋʋm 45 Dat n 71. Kuiz zãngmã. Nina tata 47, nina tata 90, la nina me tõe n yɩɩga 90 wã tɩ pekrã ket n watẽ la a nan ka ménopause ye, la a rogmã Ka le tar noosem ye. Ka le rogmã sɩɩlmã, rogmã vitamine na, mam mi yetɩ rogmã vitamine. Vitamine, rogmã vitamine ra tɩ sɛ. Kolga Weoog. Saabo. A kolga sɛɛbo. Yaa woto. Y na n pʋʋs la barka. La na n le kẽ beene n wilg tɩ rogmã saaba wakat ning ya wa rogem pʋɩɩr buudu. Nina n maa a rogem saa pĩnda, donc yẽ soabã bii me tõe me t'a rogem sa pĩnda. Nina n maa rogem ka sa pĩnd ye, donc nina tõe n t'a Ad yʋʋm yaa wa 90. Bi-puglo tõe n deega wa a maa rogem a pẽnd kɔa. Ok. Nina tõe n t'a yʋʋm 90 ket n dogdẽ, nina yɩ yʋʋm 90 me ket n dɩkd N dɩk pʋgẽ pʋgẽ n doge, la ka yell ye, fãa yaa Wẽnd pʋɩɩr wa. A yaa woto dɛ, tɩ la ka yelle fãa sẽn. Yaa fãa yaa Wẽnd pʋɩɩre. Oh. Ka rẽ sã n wa ménopause sã n wa rogmã sã n wa yals tɩ pagã ka ta yʋʋm 45, yaa sẽn wa pĩnda, n wa pĩnd wʋsgo. Yaa wa pĩnda. Yaa sẽn wa pĩnd wʋsgo. Ah, yaa n pa ta 40 sã wa yaa n sɛ wa. Sɛ wa. Yẽ yaa sã mika pĩnda. Saba ka sɩng rogmã pĩnda, a wat n yɛsa ne bi-yende wala kamba yiibu. Ad yaa tʋʋmde. Tɩ rogmã wẽneg n sa. Wẽneg n sɛ. Donc tɩ boon yẽ tɩ ménopause précoce. Précoce. Y barka. La fãa yaa Wẽnd pʋɩɩre. Fãa yaa Wẽnd pʋɩɩr, fãa sɩd yaa Wẽnd pʋɩɩre. Masã tõnd datame tɩ yãmb wilg tõnd wala rogmã sẽn na n wa paa rogmã sẽn na n wa sɛ wa yaa zu-loees sẽn bɩ a pʋgẽ bii. Zu-loees wala a menga vɩɩm. A menga vɩɩm pʋgã wa paa, est ce que a na n sɛga wa zu-loe bõonego n kẽne wa laafɩ wa wɛɛngẽ bã bõoneg na n waame n namsa bii bɩ ya wãna wãna, parce que tõnd me n wʋmda pagb kẽer n gomde d pa mi la yãmb yaa log toɛɛm bala la yãmb vẽneg tõnd zĩ-kãnga. Yaa sɩda, zu-loees bilf bɩ a pʋgẽ, la yaa wa mam yeelã ka bãag ye. Ka bãag ye. Ka bãag ye. Nina wat n yeelame tɩ pa kʋʋd ye, nina wat n yeelame tɩ ee mam yaa bãada, wala nina yeele nina tagsd tɩ yaa wala b sao yẽ tɩɩm, la ka bãag ye, ka tɩ saoor ye. Yãmb ne pekrã sẽn wat n sɩng tɩ kambã tar kɩr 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 woto wa, a sã n wa le rat n sɛme a namsda ninsaala woto, yãmb pa yã. Donc pekrã sã n wa rat n yalse dat n wilg tɩ rogmã sɩɩlmã me kolga weoogo, yĩnsã fãa zabdame. Ad yaa tʋʋmde. N na wa yãmda woto yãm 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 no. No pʋg tɩd pãma. No pʋgã. No pʋgã. Yãmda woto, nina crampe rãmbã watame, tõe n neka yʋng meng woto, crampa nek fo yʋng woto tɩ fo yiki n pãbd no-lʋla woto. Crampa la na bilga yẽ ne moor wãn wãna. N wɩkd woto tɩ gĩnd kargã n tak n dõn. Kʋɩ woto wã tɩ zabdẽ rẽnda fo wẽ pa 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 pa. Tɩ zɩɩmã pa. Paam n tẽege tʋʋlgã. Tʋʋlgã. Tʋʋlgã fo tõe n be wa climatiseur pʋgẽ tɩ fo yĩnsã wisd woto tɩ tʋʋlgã kaoogd woto, tɩ kaoog woto tõe n wa nek fo, nasaadãmbã boond tɩ bouffée de chaleur, a wat n neka fo ne yʋng woto tɩ fo yik n pa mi fo sẽn maan la sab ye. N leb n paase rat lagm n taara ratmã a woogdame, rogmã sɩɩlmã sẽn woogã yĩnga. Yẽ fãa naag n boogdame. Yẽ fãa naag n boogdame, rogmã sɩɩlmã sẽn le woogda yĩnga poglem wã, rogmã sɩɩlmã sẽn da maan t'a bʋkdã wã. Da bʋkd wã. Ba bʋkd wã yẽ soabã woodame tɩ lebgd koɛɛng koɛɛnga tɩ lagm n taara zabdẽ, yãmb pa yẽ. Non seulement sẽn zabdã, a yam leoogame n ka be wã kɩtame tɩ paga wakat ning ka naana ne zaka sabe la b na n wʋma taaba. Tante Virginie, la b na wʋma akika b na wʋma taaba. Voilà, la sã n wa maan wotone yaa tɩ namsd paga yaa a tõe n kolgame tɩ b sõnga. Sɩda. Tɩ tɩ bee sẽn tõe n dɩke tɩ tʋʋlga sẽn kaoogd woto wã kolg weoogo, voilà, tɩ crampe rãmbã mi n wɩk ne karsa woto wã n zabdẽ wã kolg weoogo, tɩ gõeemã ka ye, gõeemã yikd n menemame, ninsaba fãa kolg weoogo. Taoorã n yaa koɛɛngã tɩ lagm n taara ka sakdã, yẽ fãa tõe n tipame tɩ maneg noogd vɩɩmã wɛ kolg weoog wɛ tɩ le tõe n ket n be ne taab bala. Donc yaa wa mam yeela ka bãag ye la log-toɛɛmbã tara a no-kẽndre n tõe n sõnge. Tɩ sõng tɩ vɩɩmã tõe n kell n tall yam leoogo. Noogo. Sɩd koe. La yãmb me na n bãnga yãmb na n kolg log to ninga bala ned fãa ne a tʋʋmd wɛ. Yaa sɩda. Neb n be n tipd nina, neb n be n tipd koɛ-koɛ wã, tɩ neb me be n tipd yẽ saba. Donc yãmb sã n kẽng a sẽn ka zĩigẽ wã yaa y ka na n paama sõngra wɛ. Yaa sɩda. Dẽnda yãmb kẽng sẽn get b rẽsda bãmb dãmbã yelle tɩ b paam n sõng yã. Barka, d na n tɩg n kĩ tẽega get bala kelgdba tɩ yaa zak manegr yella sõs pʋg la d sẽn be wã la rũndã d gomda pagdgem sẽn na n wa sa yelle yẽ la d koe zuga la d beene tãnti Micheline Zundi tɩ bãmb kõ tõnd saglse, surtout tõnd pagba a rũndã wã yẽ wa tõnd deeda wʋsgo la Wẽnnaam maane neere. Tãnti ka ne sokr ninga tõnd sẽn na n wa ne wã, mam da ratame tɩ yãmb wilg tõnd rĩnga sẽn kẽer ne wa pagr wʋgmã sã na wa sa wa yãmb wilga zu-loeensã buud to-to n kẽ ne a menga yĩnga wotone wã a sẽn tõe n seg wala yĩs zabre toodo tɩ bõoneg sẽn namsda la ka kʋʋda ye la a kẽ ne wa a zʋgdã a yale wã, est ce que tekd tekda be bɩ? Bilf bala. Bilf bala, yãke be wa bilf n kõ tɩ d kelg. Bala yaa tɩ yãmb neem tɩ yĩnsã sẽn yaa woto wã yaa tɩ gõeemã ka sekd wã. A yel dɛ. Fo yaa wa ned sãn gom bilf tɩ fo sũurã yikda tao-tao. Sũurã yikda tao. La yãmb mim tɩ wakat kãngã me tɩ kamba goama kamba ka gelgde a mama be woto gomda kamba tʋʋma nin-ka naana ka ye. Tũud noye. Ka tũud no ye, donc fo sãn kẽ yʋngã n ka gũsi tɩ bouffée de chaleur a namsd fo yik yibe wa tɩ kamba goama la b tʋʋma yaa goab-goaba yel dɛ. Tɩ goamã yaa wʋsgo tɩ fo sãn gom tɩ b ka kelgdẽ. Yãmb ne zaka soabã me sãn le ka wʋm taaba, zaka soabã sãn ka mi a võorã n tõe n sõnge yẽnda me wat n waa ne goamã tɩ goamã yaa wʋsgo tɩ b yeta mama gomda wʋsgo moasã. Yãmba lebga goam-goamda. Mi tɩ yaa bũmb n namsda, yaa bũmb n namsda. La rao wã sãn zoe n mii tɩ pagã sẽn be zĩig ninga wã ka yell ye. Yaa sɩda. A sõngda lame. Sɩd koe, a sɩd tõe n sõnga. A tõe n sõnga lame, a tõe me yẽ me bʋka yama. Yɛ wɛ. Bala b bee ne taab wɛ ka na n loog n bas to la. Yaa sɩda. Donc rẽnda b zems taab bala. Yaa sɩda. Tɩ yɩ sõma. A tõe n sɩd sõnga lame la yãmb na n kell n võora pa sagl zĩ-kãng wɛ bõe la bãmb tõe n maan n sõng pagba wala wakat kãnga? Wala sãn mi tɩ paga ka tõe n gũs yʋnga yaa rao ka na n sõnga. Yaa sɩd koe. Rao sã yetɩ ay bas mam ka tɩ gõeem n tar mam be wa mam sõm n kẽnga tʋʋma yãmb pa yẽ sã wa yẽ tɩ pagã yikame tɩ laafɩ wa ka be tɩ yaa a mama bɩ m chéri maana wãna gõeemã ka sakr la bee yaa fo ka na n modg n kẽng tɩ log toeembã sãn tara tɩɩm yaa. Bɩ b sõng fo. Bɩ b sõng f tɩ f tõe n paam gõeemã. Woto wã sẽn yɩ woto wã yaa fo ka na n gese tɩ sõng taaba. Rao me sãn loeed woto yaa la a kõt gom nooda yaa paasda raoodo. Paasda raoodo, sõngda vɩɩmã. La rao wã me sã n ka naaga toobe bas tɩ yaa pagã n tẽbda yembr bala yaa toogo. Yẽ yaa yelle. Yaa toogo. Yaa toogo. Wala lagm n taara pʋgẽ pagã ratmã sã n ka waooge tɩ rao wã sãn ka belsa tɩ pagã me ka rat n sake. Yãmb nin-tẽnsã bala yella menga. Yaa b sɩng la roogẽ wã la a na n wa yi yengã tɩ yaa yelle tɩ yaa papa ne a mama wa yẽ saba yaal n ka sõm ye pa sõma ye. Pa sõma ye, b sõng taaba. Donc rao pa sõmame n bãng tɩ pag buudã fãa tũuda so-kãnga la ka pagba fãa n namsd woto ye. Yaa sɩda. Nina ka tar mam n togsa fãa ye. Ayo. Nina ka tar fãa ye. Nina me a tar b la fãa. Zu-noorã rãmba. Nina me tara. Nina me tara la fãa. Nina me tara la n fãa. Sõdgã fãa wã wɛ baa yembrã ka tol n yãk baa yembrã a zãnga fãa. Wala tɩ kẽeb na n yetɩ kʋʋlmã bãasã le paase, kʋʋlmã bãasã sãn paase wa kõaba bãase wala diabɛt bɩ bũmb ninga sãn paase, a soaba n namsda wʋsgo n yɩɩd fo sẽn na n tar laafɩ tɩ yaa ménopause. Bala yãmb pa yã. Donc rao wã sã n mii fãa tiiri, a na n teela a pagã. Yaa sɩda. Tɩ a tõog n vɩɩm tɩ b tõog n zĩnd ne taab tɩ yaa sũ-noog wakat fãa. Ye wã. Donc sɩdbã sõma. N sõnga pagba. Sõnga pagba. Barka. Kambã me b sã n mi bala kamb bee n yaa bɛd n b mi. Lebga bɛd wa. B sã n mi mama sã n gomda, b pa sõm n lems ye. Mama sã n yet tɩ maan bũmbu bɩ maan t'a a ra wa get tɩ yãmb ka maane. T'a sũurã wa. T'a sũurã wa yikdẽ namsda lame. A sɩda, tõnd na n pʋʋsa yãmb bark zʋgɔ, Wẽnnaam maan neere. La sʋk ning tõnd sẽn na n wa ne moasã wã yaa tɩ bãnge wala raopa me yaa bãmb me tara wakat lʋgmã sẽn na n wa yals bɩ yaa modɛl bʋgo tõnd me ratame n bãng zĩ-kãnga. Raopa rogmã pa yals, pa sat ye, pa sat ye. La rogmã sɩɩlmã yaa boogda. Boogdame. Donc rogmã sɩɩlmã sẽn boogdã kɩtame tɩ bãmb me raaba ne lagm n taara wʋʋgdẽ pa yã. B raaba ne lagm n taara wʋʋgdame. B n pa mim na n mak soaba nimorã to-to ye. Gobe ne nasaara da sõng taaba. Pãnga raoolmã pãnga wa yẽ me wʋʋgdame. Lagm n taara pãnga wɛ. Voilà. Yaa b ratmã bala. A ratmã, mais l'érection même. Yẽ soaba ne moor. Yẽ soaba ne moora, voilà, l'érection là, voilà, s'affaiblit, lebgda faible. Tɩ rog biis sã n na n yiis rog biis ninsã wã, a pãngã na n boogame. Ayo, a lagm n taara menga, sinon rog biisã menga beeme. Donc raopã neng boond tɩ andropause yaa lagm n taara raabã n woode, lagm n taara pãngã n woode, la rog biisã beeme. Yẽ pa sɛt. Yẽ pa sat tʋʋl ye, yãmb pa yã. Donc rao tõeme n ta yʋʋm pisoobe n ka le rat n lagem woto ye, la a sã n lagem pag sẽn tõe n dig pʋg bala, a rogdame, yãmb pa yẽ. A rog biisã na n wʋʋgame la a ka sɛt ye, tɩ tɩ n tar pãng me, yãmb pa yã. Donc sõmame tɩ sõng taaba. Tɩ sõmbame tɩ sõng taaba. Sõng taaba. Y na pʋʋsi la bark zʋgɔ masã wã tõnd datame tɩ yãmb kõ nebã saglse pagba b na n zãb menga to-to sẽn kẽ ned yãmb sẽn goma fãa wã yãmb sã tɩ pagb wʋsgo zoe n pɩʋʋgda a pʋgẽ ned zĩig meng n dag n ka tar yella vɩʋʋgo la goamã pʋgẽ a yamã na n puk n paasame bʋ sagla la yãmb le tara na le kɩɩmba n kẽed n mensã zãabo sẽn kẽed ne wala ra tɩ n boonda soab pɩʋʋgr kãngã sẽn yaa vɩɩmã pɩʋʋgre, pagã vɩɩmã sẽn tʋg n pɩʋʋge yaa tɩ t'a pɩʋʋge bõe koɛɛla yãmb t'a toor zall na n kõba. Mam t'a toor koɛɛg n na n kõ pagba yaa ned fãa ra basa meng ye. Amen. Ned fãa ra yetɩ ménopause taame la vɩɩmã n sa ye n lebga pʋg yãag ayi, mam ka le sõm n kẽng ka ye, mam pa le sõm n yeelg woto wala mam ka le sõm n yãag m sɩda tɩ ayɛi. Yãmb sã n be ne taaba, yãmb been ka sek woto ye, ned fãa zãa meng sõma. Wala ménopause wakat sẽn sõmbe nasaara boond tɩ hygiène de vie, fut n bee tɩ fo sãn ningi bɩ a ka noom foo ye, a ka malgd fo la m dat n yeela. Fo ka torgemde. F meng ye, nilã wã futã, fut n seerde, sũursã futã, fut sẽn seerde, fo sõmame n ning fut fo sẽn tõe n paam pemsem. Tɩ kẽed fo tɩ fo ra wa tɩ zĩnd tɩ tʋlga kaoodẽ, tɩ fo futã fãa mik, tɩ fo bãg peeda fãa sodgdẽ ye, ningda fut n na n waoog fo. Amen. Tɩ tõnd yetɩ fo sabiye desama. Desama na waoog fo. N na waoog fo n leb n paase, da bas f meng ye. Da bas f meng ye. Da bas f meng ye, ra yik n tuk mand rɛɛr woto bal n yelg n dɛb neb sʋk n yetɩ fo. Fo n leb pʋg yãanga. Jɛ n ka pʋg yãang ye. Bala woto wɛ. Ka se ka ta woto menga ye, ka ta woto ye. Pag buudã fãa sõmame n zãag menga, n malg menga, n da basa meng ye, da basa meng zĩig baa yembre, maneg f meng zakẽ, maneg f meng yɩnga, maneg f meng f ro-gãagẽ, ges f sɩd yelle n maan fãa tɩ bũmb fãa zemse, tɩ f kam dɩk f no-kẽndre. Ya woto. A yaa sõma. Ya koɛɛ dɛ. Mam sẽn le tar n na n paase yaa tɩ rap n be, rao couple dãmb n be, pagb ne b sɩdb n be, yikãadb n be, tɩ pagã tõe n kẽ ménopause, tɩ rao me be andropause. Tɩ b yiibã be ne taaba, bãmb kell n me na n da vɩɩmã. Bõn ned fãa neng n woogame, zemsame, la lagm n taara ka basd wɛ, ket n bee ne taaba n bʋgẽ ne n maan n zemsdẽ. Couple yikãadb n be tɩ pagã reng rao wã n kʋʋle n kẽ ménopause, tɩ rao ket n ya jeune bilfu. Ket yama ket. Donc yẽ me na n belma pagã ne mam da togs n loogã tɩ b tõe n tɩ yẽ log-tore, tɩ b kõ wa sẽn bʋkd sẽn lagm n taara wakate, tɩ b ket n be ne taaba, ka na n loog n bas to la, ka na n tɩ bao zĩiga to la. Donc yaa ket n be ne taaba. A nenga ye me n be, pagb n be n yaa jeunese, tɩ b sɩdbã kãsg bilfu. Pʋg-biise, tɩ bãmb yamã ket n be tɩ rao neng n woog bilfu, bãmb me tõeme n yẽnd log-to tɩ sõngba, tɩ n be n ket n tõe n sõnge la ka tɩ n na n sãam ye, ka tɩ n na n dɩk n yi n maan yɩng ye, tɩ b ket n be ne taab bala n lagem taaba, tɩ vɩɩmã yaa noogo, tɩ zabã ra kẽ zakã pʋgẽ ye. Donc bugsã tãabã woto, yãmb b yiibã fãa sãn naag taab n yaa neng a yembre, yãmb na n zemsa taab n maan bilf-bilfu. Ned a yembr dẽ sãn kãsg n yɩɩda to, sẽn kãsgã wã na n sulga bilfu n paama yembrã tɩ b zems taaba. Bala b rɩka no-kẽnd tɩ b na n zĩnda ne taab b yõod tɛka. Donc yõod soabã me pa tõe n kup tɩ. Ya sɩda. Pa yẽla madame Pitrop. Pa tõe n kup ye. Donc rẽnda b zems taaba n pul-pul taaba. Lek-leke. Lek-leke. Tɩ kell n yaa sõma. Attention. Yaa sõma. Donc yaa woto la mam da tar n dat n paase. Sɩda yɛm koɛɛga yaa noog wʋsgo tɩ zũndi wẽnnaam maan neere. Amina. Sũurã yaa noogo la d na n kell l yalsã be tɩ kõt baoosg koɛɛ tɩ bala tar n da yɛra sɛɛb sõsga noomame la weera le zoe n sɛɛ woto bala. Bõe koɛɛ toor zala yãmb dat n bas ne Burkina Faso neba laafɩ wã wɛɛngẽ, bala d be ket n gomda laafɩ wã goamda, d n gomd paga rogem sẽn na n wa yalse bɩ yaa na wa sɛ wã fãa ket yaa laafɩ wã yelle. Bõe koɛɛra yãmb dat n bas ne neba? Mam dat n bas ne nebã yaa n na n kõ ned fãa raoodo. Ned fãa raoodo tɩ d modg n gãd taaba. Bala zak pʋga, paga ne sɩd sã n ka be ne taaba, sã n ka yamã ye sũurã yembre, b sã n ka naag taab n baood wẽnd nenga, b sã n ka naag taab n sagend kamba, b sã ned fãa sã n vɩ vɩɩm ka zak ye. Yaa sɩd koe. Zak ka tõe n me ned a yembre ye. Yãmb naada taab n dʋ kamba, yãmb naada taab n wub kamba, yãmb naada taab n sagl kamba, yãmb naada taaba tɩ kambã me vɩɩm na yɩ sõma, tɩ kambã me wa yeta papa ne mama sẽn zã tõnda yaa b wilga tõnd woto la woto, yaa yẽn kɩ tɩ tõnd me vɩɩmã yaa sõma. Donc vɩɩmã yaa ned fãa modge n da bas t'a sʋtãan kẽ vɩɩm pʋgẽ sãama ye. Tõnd yikãadbã modge n da bas t'a sʋtãan kẽ n sãam tõnd ne taaba la b sãam kambã ye. Yãmb mim tɩ wẽn-doogã sɩngda zakã pʋga. Wẽn-doogã sãn deng kao zakã pʋga, yãmb sãn tũ taab n kẽng roogã pʋgẽ sẽn yet tɩ wẽn-doogã yaa zaala. Donc mam sẽn da tare n na n baase yaa tɩ tõnd modge n gãd taaba a Zeezi pʋga. N gã taaba tɩ sɩɩgã na loe tõnd ne taaba tɩ Wẽnnaam sebra yeelame tɩ fo ra bas f bi-biil n pag ye. Yaa sɩda. Fo sẽn bãnga t'a yaa neer zoe to-to wã. Kell n gãda woto. Kell n gãda woto tɩ yãmb kẽna ne taab hal n tɩ tãag rũnnã. Amena. Fo sãn le ket n gɛta bɩ ket n geta. Tɩ sũur yaa noogo. Maria harara fo sẽn da ne a to-to wã ket n yaa yẽ saba bala sẽn zĩ fo taoor. Yaa sɩda, yaa sɩda. Tõnd me pagba, tõnd me gesd daopa yel-sõma. Yaa sɩda. Bala rao ninga yetame tɩ ay a n dog n tɛka a ka le get mam yelle. A geta a kamba. A yeta a kaom yell n paka la rao wã yaa yaa pipi biiga. Yaa sɩd koe. D modge tɩ yẽ me sũur da. Woto d na n pʋʋsa yãmb bark zʋgẽ. Wẽnnaam maan neere, Wẽnnaam ning y bark yalg tʋlse nindaar bɩ le wa sõngdo tɩ tõnd n be ne yãmb woto wa gomgl tɩ mool wɩta tɩ y bark barka y sõsg yaa noogo. Tõnd dat n pʋʋsa yãmb sẽn yaa gɛtba la kelgdba tɩ sõsga zak manegd yella sõs tarendɛ ra sɛɛbo da gomda pag rogem sẽn na n wa sɛ yelle la sõsga sɩd sɩda d da be ne tãnti zũndi tɩ bãmb da kõ tõnd saglse a b kõ pagba sagla wʋsgo n pa le tõe n tẽega zãng fãa yeelame miimba tɩ yãmb sẽn zĩ ne kelga bũmb be be yãmb sẽn na n dɩke la bũmb ning b sẽn wilg tõnd bala yaa tɩ tõnd tõe n pẽnega log toɛɛm n leb n paam saglse, n leb n paam bũmb wʋsgo yam paalse n dɩk t'a sõng tõndo tɩ ka bũmb n na n kʋ tõnd ye. Pag rogem sẽn na n wa yalsa zu-loees sẽn bɩ pʋgẽ la ka bũmb sẽn na n sãam tõnd vɩɩmã ye, yaa bũmb sẽn naag ne pagã vɩɩm. Rẽ Wẽnnaam sõngd fãa tɩ d bao yam paal sẽn kõd menga tɩ d vɩɩmã tõe n kell n yɩ noogo la b kell n kẽnga taoor n wilg tõndo tɩ tõnd ned sɩdba d gãd taaba, d gãd taab la d sõng taaba, d yɩ yamã yembre tɩ d vɩɩmã tõog yɩ sõma n kẽ ned koamã zãab la d kambã wubr pʋgẽ bɩ Wẽnnaam laafɩ la Wẽnnaam sũ-noogã kell n pa zagsã pʋs wotone a Jésus Kirist tõnd Fãada maasem yĩnga. Wẽnnaam gãna zamaana bãane, Wẽnnaam leb n kõ nindaar yɛsa. Amen.